Комиын воссяс паськӧмлӧн банк. Татшӧм мог пуктӧны «Сила жизни» общественнӧй котырлӧн водзмӧстчысьяс. Найӧ отсалӧны судзсьытӧмаяслы, шуам, пӧжар бӧрын тшӧтш ыстӧны кӧлуй вӧчасьӧм могысь. Выль уджтас йылысь репортаж. Вещи должны быть идеально чистые. Кӧлуйыслы колӧ лоны зэв сӧстӧмӧн. Сы вӧсна мый кутам сетавны кӧлуйсӧ йӧзлы. Налы колӧ лоны тырмытӧмӧсь да розясьтӧмӧсь. Быд кӧлуй медводз бура донъялӧны. Ставыс кӧ бур, сійӧ веськалӧ паськӧмлӧн регионса банкӧ. Сюрис кӧ брак, ыстӧны переработкаӧ. Но и тані эмӧсь дзескӧдӧмъяс. Ивановскӧй областьса овмӧсъяс сувтӧдӧны татшӧм кӧлуй серти стрӧг корӧмъяс. Это ХБ. Тайӧ ХБ паськӧм, джинсы, воль пась, синтетика кӧлуй оз босьтны, ставсӧ бӧръям, мый оз лӧсяв, сетам йӧзлы. Тайӧ складас Сыктывкарса водзмӧстчӧмъяс и чукӧртӧны став кӧвтӧм кӧлуйсӧ, мый бӧрас переработайтасны. Овмӧсъяс, кодъяс тайӧ вӧчӧны, весиг мӧдӧдӧны машинаяс регионъясӧ, медым волонтёръяслӧн эз вӧв паськӧм вайӧм-нуӧмкӧд мытшӧдъяс. Тайӧ складсӧ ректӧны куим тӧлысьнас ӧтчыд. Чукӧртны артмӧ 3 тонна гӧгӧр дорӧ кӧлуй. Вы представляете, сколько здесь, ну, висит, да, одежды? Ті гӧгӧрвоанныд, мыйтӧм тані ӧшалӧ кӧлуйыс, а мыйтӧм ми мӧдӧдам переработайтӧм могысь. Быд куим тӧлысь найӧ нуӧны паськӧмсӧ да сетӧны сылы мӧд олӧм. Ӧд ставыс тайӧ эськӧ вермис веськавны полигонӧ. Тадзи ми зілям видзны вӧр-ва. Волонтёръяс сувтӧдісны кӧлуй примитан торъя контейнеръяс. Майшӧдлӧ водзмӧстчысьясӧс сӧмын ӧтитор. Сыктывкарын олысьяс лыддьӧны найӧс лӧп чукӧртан бакъясӧн. И та вӧсна сэтчӧ тшӧкыда веськалӧ быдсяма ёг. Общественникъяс кӧсйӧны, медым карса олысьяс кывкутӧмӧн иналісны ковтӧм паськӧмсӧ. Александра Терентьева, Виктория Палкина, Вадим Кабалов, «Юрган» телеканал.